本日も北海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車ははやぶさ号東京行きです。全車指定席で自由席はございません。次は木古内に止まります。車内は電気、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう電気をご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。Welcome on board the Hokkaido Shinkansen. This is a Hayabusa Super Express bound for Tokyo with stops at Kikonai, Shin Aomori, Morioka, Sendai, Omiya, Ueno, and Tokyo. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS buttons installed near the doors. Please press the button and notify the conductor in case of any emergency. The conductor's room is in car 9. We wish you a pleasant journey. 北海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。はやぶさ40号東京行きです。ご案内いたしますのは JR 北海道函館新幹線上り車内これから先、青函トンネルを通り、新青森までご案内いたします。泊まり駅と到着時刻をご案内いたします。次の木古内には16時32分、新青森17時20分、盛岡18時10分、仙台18時55分、大宮20時7分、上野20時26分、終点東京には20時32分に着きます。青函トンネルには16時41分頃に入ります。トンネルに入りましたら、ぜひお正時までお知らせいたします。電車指定席でご利用いただいております。10号車、9号車のご利用には、入院券、プラス関係が必要です。トイレ・洗面所は1両おきに設置してございます。車掌室は9号車です。巡回などで不在の場合がありますのでご了承ください。車内販売の営業は途中駅